C'est bon ? Merci beaucoup à bann manm de la presse ki prezan aujourd'hui pou nou conférence de presse. Aujourd'hui, la question c'était, e mo pa pou al long, la question c'était kouma pou fer an sort ki pri medikaman bese. Lil Moris, que ce soit dans les villes, dans les villages, tou dimoun kone, san exception, ki depi enn moman mintnan, pri medsinn, kan ou al lafarmasi, li res ogmante. Tou dimoun kone, kan ou al aste Doliprane, pri inn ogmante. Ou al aste medsinn pri diabet, pri inn ogmante. Pou tansion, pou kardiak, pou kanser, pou gastrik, tou inn ogmante. E li res ogmante. Zordi, minis Chakori dir ou ki pri inn bese dan 80 % medsinn dan Moris. Sa finn vreman sok mwa e sa finn sok boukou dimoun dan Moris kan finn tann sa zordi. Madam Chakori, minis gouvernman Jugnauth, dir ou pri medsinn dan Moris pe bese. Me laverite, gramatin mo finn al pran pri e mo finn trouve momem personelman ki tou pri pe ogmante. Mo redir ou, medsinn pou diabet, medsinn pou douler, sinp Doliprane, medsinn pou tansion, medsinn pou kardiak, medsinn pou kanser, medsinn pou gastrik, medsinn pou kolesterol, tou inn ogmante. E mo lobzektif, lobzektif de lopozision, se bes pri medsinn pou bann konsomater aret pey bann pri ser. Mo pa pou rant dan detay kifer inn met mwa deor, pa'nn met mwa deor. Dimoun kone, mo pa pou al reperdi mo letan ladan. Me seki inn fer mo leker fer mal zordi, se ki enn minis, kan mo'nn dir li depoz rapor ki li ena, ki swadizan pri pe bese, li pa kapav depoz rapor la. Ou'nn trouve, mo'nn kwins li lor la. Mo'nn dir minis la, depoz rapor ki swadizan pri pe bese. Swadizan ena enn rapor ki'nn fer, pri medsinn pe bese. Depoz li. Li dir li pa kapav. Li pa pou fer li. Si ou ti ena enn rapor dan ou lame ki pri medsinn inn bese dan Moris, ou ti bizin depoz li. Si ou pena rapor la, e parski pri osi finn ogmante, napa vinn koz manti dan parlman. E se seki li finn fer. Mintnan, mo ena laprev ki gouvernman pe protez sertin pros ar zot, sekter prive, dan sekter prive, sertin bann gro bwat. Enn sa bann bwat la, se Hyperpharm. Hyperpharm ti inplike dan skandal medsinn pandan Covid. Hyperpharm ek so relasion ki li ena avek minis Jagutpal. Hyperpharm ansam avek bann lezot gro inportater, pa li tousel, gro inportater ki ena non selman inpor, me osi zot ena ki ete bann farmasi. Dan Moris, se sel pei dan lemond, e mwa mo ti a kontan dimoun konpran sa bien, se pena boukou pei dan lemond ki reste koumsa. Nou, enn tipe ki reste, kot pou inport medikaman, ou dan Moris, si ou reprezant enn mark, si ou reprezant enn mark, par exanp, Doliprane, se enn bwat farmasetik ki fabrik li, ki apel Sanofi. Dakor? Doliprane, si Sanofi donn enn konpagni Moris ki pros ar gouvernman le drwa d'inporte Sanofi Doliprane, personn napa ena drwa amenn sa Doliprane la, apar sa konpagni ki pros ar sertin minis dan gouvernman. Konpran? Savedir, sa konpagni la, li kapav fixe pri ki li anvi. Mem si gouvernman met, ou pena drwa fer tel profi, tel profi, ou pena drwa fer, li met enn maximum markup ou regressive markup, li pa fer diferans. Parski li toutafe posib ki bann la fer seki nou apel under invoicing, li toutafe posib ki bann la gard larzan deor, over invoicing, li toutafe posib ki bann la gard larzan deor, li toutafe posib ki enn konpagni gard larzan deor e fer money laundering, li toutafe posib ki konsomater ki bizin pey lepo kase. Ena enn rapor ki gouvernman pa anvi rann piblik. E tann bien lor la. Ena enn rapor ki gouvernman napa anvi rann piblik. E ou pou remarke, mo'nn koz sa dan mo kestion, e lamem Speaker inn blok mwa, inn anpes mwa poz kestion la. Parski lamem lakle la sa. Sa rapor la inn fer depi 2023. Gouvernman pa anvi rann sa rapor la piblik, parski sa rapor la dir ou ena enn solision pou bes pri medikaman dan Moris. Sa rapor la dir ou ena solision pou bes pri medsinn dan Moris. Ena posibilite, ena solision ki li benefisie bann konsomater imediatman. E se sa ki nou anvi. Ki dimoun aret pey medsinn ser. Malad latet, ou al lafarmasi pou aste medsinn, ou sort laba ek malad latet. Ou al laba pou aste medsinn, ou sort laba ek gastrik, telman ou strese. Tansion monte. Telman pri inn ogmante. Sa rapor la, mo ena li, mo finn partaz sa avek le manm de lapres. Gouvernman pe kasiet sa rapor la. Sa rapor la demontre ou ki sistem ki sa gouvernman la pe anvi garde, li pe protez bann konpagni ki pros ar gouvernman, ki ena drwa exklizif. Zot tousel ena drwa inport sertin medsinn, bann mark. Mo donn enn lexanp taler la dan parlman. Ena enn medsinn kont kolesterol. Lafrik di Sid, sa medsinn la pe vande 170 roupi enn bwat. Tann bien la. Kont kolesterol. Lafrik di Sid pe vande 170 roupi enn bwat. Dan Moris, 700 roupi. Al konpran? Lafrik di Sid, 170, mem medsinn, Moris, 700 roupi. Koumsa, tou medikaman, Lafrik di Sid, La Réunion, akote ar nou, Lenn, Lerop, pe vann pli bon marse ki Moris. Moris ena pe fer miliar. Parski gouvernman pe kasiet rapor e li pa anvi larg rapor. Mo ena rapor la, mo donn sa manm de lapres. Dan sa rapor la, li dir e li rekomande, dapre bann agreement ki nou signe avek COMESA, SADC, Linion Eropeenn, Lamerik, pe rekomande dan lintere bann konsomater, ou gouvernman Moris, ou bizin otorize ki lezot dimoun e ninport kisannla ki anvi amenn bann medsinn orizinal, bann mark a meyer pri, ogmant konpetision pou ki pri bese. Li dan lintere konsomater. Me gouvernman Pravind Jugnauth swazir, avek koudme so Speaker, pou kasiet sa rapor la, pou pa les ou kone ki ena enn fason pou ou pey medsinn pli bon marse. Savedir, solision la ladan. Li dir ki ou bizin kas seki nou apel monopol. Le drwa exklizif ki sertin konpagni ena. Ou bizin kas li e les lezot ti konpagni, lezot bann nouvo antreprener, lezot dimoun ki anvi fer biznes, les li fer li. Sa ti pou bes pri imediatman pou sak dimoun dan Moris, tou bann vie dimoun, tou bann diabetik, tou bann dimoun ki soufer kardiak, tou bann dimoun ki soufer tansion, tou bann dimoun ki soufer kolesterol, ninport ki maladi ou ena, nou dan lopozision, nou ena solision pou bes pri la toutswit. Me gouvernman, li, pe refiz fer sa, parski li anvi protez sertin konpagni dan sekter prive, e bizin ena enn lanket pou kone si pena money laundering ladan, e bizin ena enn lanket pou kone si ena dimoun pe gagn komision ladan. Konpran seki mo pe dir ou? Se pa lapremier fwa ki sa gouvernman la fer profi lor soufrans dimoun. Dan Covid, nou'nn trouve. E zot pe refer li zordi. Alor, mo redir, tou pri medsinn inn ogmante, mo ena tou pri Gastrogel, mo ena pri rabeprazol, insilinn, mo ena tou bann pri nek ogmante, e laminis dir ou ki tou pe bese. E mo ena le rapor ki mintnan le manm de lapres ena, ki demontre ki ena lasolision ki le gouvernman pe kasiet depi 2023. pou bes pri medsinn ek lezot lartik dan Moris. Manze, bwar, telefonn, soulie, computer, aret monopol. Rapor la la. E gouvernman pe kasiet sa pou protez bann peti kopin, peti kopinn, pou met kas dan pos bann peti kopin, peti kopinn. E se sa ki azordi mo trouv inakseptab. Mo panse ki enough is enough. Aret kouyonn lepep. Misie Jugnauth, li dir ou swadizan li donn ou ogmantasion pansion, li pe donn ou sipa 1000 roupi, 2000 roupi, sipa 3000 roupi, Bondie kone, li pou kouyonn ou mem la. Me selman, lot kote, pe donn miliar bann kopin ek kopinn di gouvernman. Miliar! Tann bien la, miliar pe done lor soufrans dimoun. Se tou seki mo ti ena pou dir pou zordi. Mo ti a kontan dir zot ki mintnan, mo pou pas laparol, Arvin pou ferm lakonferans de pres. Mo pas laparol rapidman a mo kamarad Mahen Gungapersad, e lerla Arvin pou close the press conference. Mersi bien, Shakeel. Mersi a tou mo bann kamarad ki prezan isi, e zot bann kamarad zournalis, e bann kamarad ki pe swiv nou atraver bann rezo sosio. Enough is enough. Kan ou asiz a linteryer sa parlman la, ou arive realize a ki pwin parfwa ena de pwa, de mezir. Ena provokasion. Me zordi, sa gout dlo ki finn fer debord sa vaz la, kan ou santi ki bann deba, bann diskision, bann diskour a linteryer di parlman pe pran deriv kominal. E sa pe kontigne sistematikman. Sistematikman. Rod fer ou krwar ki lopozision, se nou ki pratik kominalism. Se nou ki enn menas pou sa pei la. Me zot, bann zenn, bann intelektiel, tou lapopilasion ki pe swiv nou zordi, asize, reflesi, esey konpran. Mo pe adres zot pa antan ki enn parlmanter selman, me ki antan ki enn ansien rekter lekol, enn profeser ki finn fer formasion de milie, milie zelev de sa pei la. There comes a time when you are fed up of being trampled over by iron-booted feet. Martin Luther King. Zordi, li dezolan. Dan Parti Travayis, ena trwa sib fasil. Li bon lapopilasion konpran mwa bien. Trwa sib fasil parmi bann parlmanter. Hit parade Shakeel Mohamed, Patrick Assirvaden ek trwaziem Ehsan Juman. Pe veikil enn mesaz dan sertin milie prive. E sa mesaz la, zot bizin dekod li bien. Decode it. Anmemtan, an paralel, ena enn mesaz parey ki pe ale kont Navin Ramgoolam. Enn atak sistematik kont Navin Ramgoolam dan bann reynion, dan bann meeting, dan bann konferans de pres, a linteryer e a lexteryer di parlman, sistematikman enn siblaz. Shakeel Mohamed, Patrick Assirvaden, Ehsan Juman an partikilie. Mais le peuple n'est pas dupe. Nou konpran sa jeu infect ki pe deroule zordi. Lafason finn fer nou asize dan parlman resaman, li enn ilistrasion kler e net kan ou gete ki manier finn eparpiy Gungapersad, Woochit, Ritesh Ramful e Arvin Boolell. Koumsi nou pa vizib dan sa parlman la. Al konpran a ki pwin bann la makiavel. Mo pe koz ar ou zordi avek mo leker zordi. Parski mwa, mo enn ansien rekter, mo pa finn get mo zelev depi sa lang la zame. Mo'nn get mo zelev kom enn Morisien. Avek led MBC, avek led rezo sosio, e avek bann ti kominike ki deroule, ena enn langaz ki pou servi dan sertenn rezion pou diaboliz sertenn personn. À qui profite le communalisme à l'île Maurice aujourd'hui ? Kisannla so survi politik depann lor le jeu infect du communalisme ? Aster la ou atak Patrick Assirvaden, Shakeel Mohamed, Ehsan Juman e ou deklar haine de toi, ou deklar enn eleksion parsiel dan plin Durga Puja. Zordi e demin, lakominote indou pe fet Narasimha Jayanti. E mwa, mo demann lapopilasion reflesi, e sirtou bann Indou, reflesi. Mo pe adres zot ouvertman zordi. Kan Hiranyakashipu kontign avek lemal, opresion, lerla inkarnasion Vishnu, nou gagn Narasimha. Zordi, nou tou nou bizin konpran kisannla pe reprezant sa mal la. Kot frod e koripsion pe sorti? Kifer kan nou bann manm lafami pe rant dan lopital Souillac pou al fer dializ, pou al fer dializ, pe retourn dan kobiyar? Kisannla pe profit avek larzan piblik? Kan bannla pe defann, pe vinn koz lor la, zot pe defann enn kominote selman? Zot pe koz ledrwa, zot pe koz lazistis, zot pe anvi konsolid nou bann institision. MSM bizin realize ki li 1 a 20, ou si li ole 4 a 14, ena bann zenn, mwin zenn, bann dimoun aze, bann dimoun ki konn reflesi. Dan Mahabharat, nou kone ki Krishna dir Arjun, kan to finn vinn lager pou lebien, to finn vinn lager kont lemal, to pa bizin ezite. Ole zordi, Shakeel Mohamed, Patrick Assirvaden, ek Ehsan Juman met lastop la rant dan parlman, se sa ki zot swete. E ki manier met lastop la? Ki manier li vinn fasil? Nem zot. Mwind lokazion gagne, nem zot. Zordi kan Ganga Parsad pe leve, ou pou trouve dan konferans de pres, dan reynion prive ki zot pou al fer, zot pou dir Ganga Parsad pe side. Vwala seki sertin pe dir. Dir zot fer atansion. To ou tar nou pou gagn bann video. Nou pou ena bann recording kot zot pou montre zot de fas ki zot ena. Nou, nou koz enn sel langaz partou. Parski nou pa tom dan labases di kominalism. Moris 2024 pa merit sa. Zot tou ki pe swiv zot, mo leker fer mal zordi kan mo trouv ki pe ariv a linteryer de sa parlman la. Mo finn pas par enn eleksion. Mo finn et eli pou mo asiz laba. Me zordi, enn personn ki pa enn eli, li, li vini, li deside what is right, what is wrong, where is fairness. Boukou dimoun pou dir ou, si ou fer enn survey, la façon de faire du speaker is not always fair. Enough is enough. Me ena enn mesaz. Tou mwayin bon. Tou mwayin bon. Setadir, Shakeel Mohamed, Ehsan Juman ek Patrick Assirvaden pa gagn drwa koz bann malversasion, sirtou si ena enn Indou involve ladan. Konpran sa. Ena enn koze ki dir, e mo pe repet li, li aplik, zot atann pou atak Navin Ramgoolam e ninport kisannla dan lopozision. Mo pe fer enn apel a tou mo bann kamarad ki konpran sa fraz ki mo pe al dir. Jako rakhe saiyan, mar sake na koi. Jako rakhe saiyan, mar sake na koi. Mwa, mo pa Pravind Jugnauth, mal pronons mo mo. Par iba, par isi, par laba. Mo bien pronons mo mo, parski mo konn mo langaz. Nou medsinn sa, par iba. Mo konn ki mo pe koze. Sa fraz la, li dir, mo pe explik lapopilasion. Souvan defwa, ena enn lager tasit ant lebien, lemal. Si nou debout pou lebien, Nou debout pou lazistis. Mi nou pou sey kraz nou, ou pa pou kapav. Ki li MSM ou ninport kisannla dan lavi. Toultan, mo pe donn zot enn mesaz kler e net. Laverite triyonfra. Lazistis triyonfra. Swa zordi, swa demin. Vwala mesaz la, li kler. Aret avek sa ze infek e kominal kont lopozision an antie. Mersi. Pa riva? Pa riva? Ou dir pa riva, li dir pa riva, non? Ena peze la. Sa osi, pa kone? Misie an mem kote. Mersi boukou. Toudabor, deplor latitid di Speaker o Parlman. A plizier repriz, e mo'nn dir li, san krint, san frayer, ki ena enn kolizion ant le Speaker e le Leader of the House. Mo pa kone kisannla ki bizin rest in peace, me sertennman, se le Parlman de la disolision. Me sa pa enn rezon pou ki ena enn abi de lotorite de lapar di Premie Minis e di Speaker. Lakestion de Shakeel Mohamed, kestion di lider de lopozision, tre pertinan. Yer, mo ti ena enn reynion avek le personn de trwaziem az. E enn de zot bann sousi prinsipal, se le kou de medikaman. E devan nou, nou ena enn lekip deskrokri. Mo dir eskrokri, mo pa pou dir kisannla ki leskro, me enn eskrokri. Apel li intelektiel oubien otreman, pandan deba lor bidze. E kan le minis ti amenn so proze de lwa, minis de Lasante, lor lasa de medikaman e reform o sin di minister de Lasante. Quelle a été la question ki finn kre non selman etinsel, me ki finn sok lapopilasion? Enn konprime Molnupiravir, konbien ti ete? Sa, se sa konbien? Leta aste sa konbien? 74 roupi. 79. 79 roupi. Mo rapel, 79 roupi. 79 roupi. Me konbien sa ti pe vande e konbien bann dimoun ki ti dan le potansiel aste sa bann medikaman la, ti pou aste li a konbien? 9 roupi. Me si la nou pa konpran ki finn arive, be zame nou pa pou konpran la. E mintnan, minis Callichurn ti amenn enn proze de lwa pou liberaliz inportasion. E nou dan enn pei ki ena Competition Commission, sa. Lor drwa de propriete intelektiel, dan boukou pei, ena parallel import. Biensir, nou bizin ena le mekanism e linstitision apropriye pou ki pena counterfeit produce. Se tou. Se tou, osi sinp ki sa. Me kifer isi a Moris pe protez kisannla? Ou etone kan Hyperpharm pe apel tender, li so aplikasion proses a enn vites foudroyant, dimann tou bann inportater medikaman, zot pou dir ou. Kifer ena enn tretman spesial e diferansie a Hyperpharm. Nou trouv enn kamarad, enn personn ki finn inport medikaman san ki li dan le domenn, e limem ki fourni Molnupiravir o minister de Lasante. Demande ki manier dan enn pei kot ena Competition Commission, ou'nn amenn lalwa Intellectual Property Right Act. Kifer lalwa pa finn amande kouma bizin e ou les inportasion paralel? E si ou ti fer sa, kouma mo dir, size ki ena kontrol, pri medikaman ti bizin bese. Me la, mo dir ou ki pe arive ankor. Ena enn problem Lamerik inn met enn tarif lor inportasion bann matier premier. Sa gouvernman la, li pena enn politik, bon politik fiskal e moneter, kontigne depresie roupi la. Lepor, bato pa kapav rantre kouma bizin, parski ena seki nou apel bunching de bann bato. E le kou de fret pou kontigne ogmante. Le lider de lopozision vinn avek enn propozision. Enn propozision valab, e li ena avek bann sibstans de bann dokiman pou dir ou the way forward. Malerezman, gagn madam laminis, li gagn diare verbal. Li gagn diare verbal e mo konpran. Avek pri medikaman tel kel, li pa kapav anpes li koze. Hein? Imodium pa ase sa, so diare verbal. E aided and abetted par le Speaker e le Premier Ministre. Se sa lademokrasi parlmanter. Sa bann la konstipe, zot. Hein? Enn konstipasion de rezon. De rezon, san argiman. Me vwala dan ki manier le parlman pe fonksione. E konpran bien. E a sak fwa ou rod poz enn kestion, mo kamarad David inn poz enn kestion siplemanter a minis Ramano lor lafason alokasion kontra, li kaz Central Procurement Board. Me si ou'nn instal ou bann dimoun laba, nou pa kone ki pase. Eski ou le dir mwa ena transparans dan alokasion bann tender? Taler la mo koz ou tretman preferansiel a Hyperpharm. Li vinn pourswiv mwa. E li, li parey kouma lisim, li dan tou filier, li. Li monte, li remonte, li mem tou. Me kot transparans? Kan mo ti pe servi lemo la tyrannie du nombre, seki ena dan se parlman. Ou pe fer de semenn konsekitiv, ou pe vinn avek PNQ lor akse a laeropor. Mwa ki ti a Sobrinho, dan VIP. Dan VIP. Mwa ki'nn donn li VVIP tretman. Ou kone Sobrinho kisannla sa? Me kouma Sobrinho, ena 1000 Sobrinho. La dan GAM, ki nou ti lontan laeropor, ok, kot bann jet setter vini, le lounge prive, hein, laeropor, kouma li apele mintnan? U-Lounge? Inn sanze, ti U-Lounge, non? Inn sanze non. La, laeropor. Dimann ou kisannla ki ansarz sa laeropor prive la. Se enn personn ki ti travay Maradiva. Zot inn met li laba. Kisannla ki rantre sorti san kontrol dwanie? Par exanp, ou trouv bato pe rant dan kot Taylor, san okenn kontrol, pe rantre sorti. Se perfid, se gouvernman. Tranzaksion ladrog, pas drwa, kontra, bann kondision pa respekte. Me pourtan lepep konpran bien ki pe pase. Alor, nou, zot pa pou kapav, kouma mo kamarad Mahen inn dir, pa pou kapav mizle lopozision, e sirtou bann kamarad, hein, di Parti Travayis. Ou finn nom, name mintnan le lider de lopozision. Parski li pe dimann enn kestion ki korek, ki lapopilasion pe atann enn repons, e pe demande kouma ou kapav bes le pri de medikaman. Le pri de medikaman dan reveni enn personn ki aze e enn personn ki pe gagn so pansion, li extrememan eleve sa. E kan li dir li pe met konbien, 1.5 miliar roupi pou fer lakizision de medikaman a lopital. Me nou bizin dimann nou kisannla ki gagn sa tender la. Eski finn ena bann laboratwar ki bizin pou assess e fer quality control de sa bann medikaman la? Koz ar bann medsin dan lopital. Right? Zot pou dir ou lakalite di prodwi al aste deor, lafarmasi, enn pri exorbitan. Pourkwa lapopilasion bizin konpran tre klerman? Parski nou pa kapav ena enn parlman ki, nou dir, le temple de la démocratie, me malerezman, à la tête de ce parlement, ou ena enn personn ki fer fi de tou le reg ki ena dan Standing Orders. E li interpret le Erskine May, koumadir li ki ekrir Erskine May. Me enough is enough, kouma nou bann kamarad dir, nou les lapopilasion tir se konklizion, me nou pou ena enn deba lor le fonctionnement de la démocratie, hein, le renouveau de la démocratie, e lerla nou pou kontigne explike le danze ki pe ena e ki so gouvernman reprezante pou lademokrasi. E Pravind Jugnauth, se le pli gran koupab. Ou kone, si Pravind Jugnauth ti realize le tor imans ki li pe fer o pei, avek frod e koripsion, sa lapopilasion pa pou bliye sa. Lapopilasion konsian de sa. Le moman parlman disoud, le moman parlman disoud, enn pake ladan pa pou kapav marse dan lari sa. Parski le pei merit mie e le pei merit enn gouvernman ki kapav reponn a lapel de lelektora. Mersi boukou. Zis pou termine, mo ti a kontan nek, difet ki mo kamarad Arvin Boolell linn koz zafer Competition Commission, permet mwa nek fer referans a rapor Competition Commission ki finn pibliye an 2001, 2021. Sou sa rezim la, Competition Commission finn fer enn travay pou rod, so tit se Pharmaceutical Sector in Mauritius Market Study. Right? Mwa, mo pa kasiet rapor kouma madam laminis pran lord ek Jugnauth pou kasiet rapor li. Mo lir paz 61 sa rapor la e mo pou terminn lor la. So, misie pans rest in peace. Anfet, Non, non, pa rest in peace, pa rest in peace. Non, rest in peace, mo ve dir. Mo pa dir plis ki sa. Ah, ok. Peace. Hein? E zame mo trouv enn speaker ki kapav dir enn manm parlman, enn lider lopozision, die. Anfet, li pe dir mwa die. Li pe swet mo lamor. Rest in peace. Me zame mo trouve sa, mwa. Live and direct. Li pe dir mwa mor. E li pe dir mwa res anpe dan to lamor. Li mem kolek tou. Anfin, zame mo trouve sa. Anyway, mo pou lir sa dernie paragraf la, lor paz 61, li dir, e Competition Commission ki dir sa. It is thus proposed that an evaluation of reviewing the current legal framework to allow for the parallel import of pharmaceutical products be undertaken, as consumers can only stand to gain in the long run in terms of ensuring competitive prices and authenticity altogether. Se sa larekomandasion depi 2021. E letan bannla fer gagn lot rapor 2023 pou fer presizeman sa, zot kasiet rapor la. Mersi boukou. Ena kik kestion? Mwa, mo kapav dir ou ki asiz parmi bann dimoun ki amenn lapolitik de divizion kominal, sekter, de fason makiavel pou detrir le tisi frazil de Lil Moris, the fabric of national unity, onetman, sa me fer pa plezir. Alor, ki li met mwa deor, ki li pa met mwa deor, mo redir, zot zour konte. E mo kapav dir ou ki Misie Suruj Pokir e Misie Jugnauth, se enn sel. Se enn laont, e ou anvi ki Misie Suruj Pokir revinn alatet de Lasanble Nasional, me ou kone ki ou bizin fer. Me tou dimoun degoute kan trouv sa dimoun la, e mo kapav dir ou, se enn kelkin ki mo pena okenn sinpati pou li. Fransman, se enn degoutan. He's a disgusting man. Li kler? He's disgusting. Dakor? Ou pa kapav dir enn lider lopozision, rest in peace. Se pa li ki desid mo lamor. Se Bondie ki desid mo lamor. Pa Misie Suruj Pokir, ni Misie Pravind Jugnauth. But I will not let them rest in peace. Aster mo anons ou enn lot zafer. Nou finn gagn akse a bann dokiman konfidansiel kot Metro Leger, nou kapav demontre, nou pou fer tou piblik biento, avek bann dokiman otantik e vre ki montre ki finn ena cutting corners to cut costs in order to fit the project within a specific budget, e sa finn fer provok bann flooding dan plizier rezion de Lil Moris kot finn ena metro. Mo ena bann dokiman ki mo pou leak biento e tou dimoun pou gagn akse a sa. And I said to you, they shall not rest in peace. Zot pou konpran ki apel mwa la. Sa pou apel sa Metro Leaks. Savedir, you want to know what next? Next, Metro Leaks. Mo pou montre ou kouma misie Pravind Jugnauth koumans koule e kouma li koumans fer perdision, li pou koumans perdi so bann fluid biento la. Get mwa seki mo pe dir ou. Akoz mo pou montre ou kouma zot finn kokin larzan piblik to cut corners, to fit in a budget, e zot finn, an se fezan, finn ena flooding dan Quatre Bornes, finn ena flooding dan Richelieu, finn ena flooding dan Port Louis, tousala parski finn bizin cut corners. I have the documents. I'll be back. Les mwa azout enn ti zafer, hein. E nou pou soz, hein, nou pou konsider revinn avek enn motion de censure kont le Speaker. Ok? Nou ti fer li 5 mwa de louvertir di parlman, nou pou fer li. Parski sa komeraz coded, decoded la, la. Kan tiraz osor pou kestion. Li tousel ena le kod, kestion la, la, ok, fer tiraz devan, au vu au su de tout le monde, me li ki fer decoding, li ki met kestion ki ran. Kone kouma grav sa? Non, mo kapav dir ou ki lasemenn prosenn, dapre ki mo pe konpran bien, pa pou ena okenn PNQ, linpresion ki mo ena, klerman, parski pou ena enn supplementary appropriation, e normalman, kan ena supplementary appropriation, pena okenn PNQ. In any event, kouma le lider di Parti Travayis ti dir, nou finn pran ladesizion de fason kolegial ki lasemenn prosenn, ce sera mo kamarad e mo senior, Arvin Boolell, ki will take over from the position of leader of the opposition. Alor, sela ne, as far as continuity is concerned, it's ensured. Sa pena okenn problem. Mintnan, klerman, ni mwa, ni Mahen pou dan Lasanble Nasional pandan le bidze, parski le deba bidzeter, nou pa pou kapav la. Mo kapav dir ou ki se planifie. Zot finn vize kisannla zot anvi met deor pou bidze. Zot finn vize kisannla zot pa anvi la pou fer bann diskour. Zot finn vize. Dakor? Parski nou prezans fer zot dimal. Dakor? E mo kapav dir ou enn zafer, misie Pravind Jugnauth est un lâche. Dakor? Mo dir li openly, mo pa dir li dan parlman la. Pou mwa, mo panse, Pravind Jugnauth un lâche. Si li pa enn las, mo invit li vinn fer enn deba ar mwa lor Radio Plus ou mem lor MBC. Mo pa mind. Li vinn fer enn deba ar mwa lor pharmaceutical products so pri. Pravind Jugnauth, l'espèce de lâche, ne pourra jamais le faire. Li pa pou kapav mem tini 5 minit ar mwa. Parski pa pou ena speaker laba. Dakor? E mo kapav dir ou, avek le rapor ki mo ena dan mo lame, vremem li pou vinn Lady Gaga. Vremem li vinn Lady Gaga. Ok? E ou trouv so figir konstipe, it will be Lady Gaga constipated. Tann mwa bien. Ok? Because he is a poison to this country. Parski pou mwa, enn Premie Minis pa kapav kontigne ankouraz ogmantasion pri farmasetik. Ou pa kapav pran lavantaz maladi dimoun pou dimoun pros ek gouvernman vinn miliarder. Sa ou pa fer sa. Right? Aster la, enn dernie zafer mo ti anvi dir, se pa Parivar ki dir, pa vre? Se Parivar. Parivar. Tande? Haisun. Parivar. Pa Parivar. Tande? Ay la. Non. Non, non, non. Inn ariv ler ki mo mars ar lepep aster. Aster, e ler la ki nou pou kick them out. Tann bien. Kick them out.